Mbote ya beno. Beto ke solola kaka na Kikongo. Bon, beto nyonso beto me tala mazono ba me tuba nani me gagner ballon ya wolo, hein, ballon ya wolo. Beto me tala, non? Mais yina, bayina zaba ballon ya makulu, hein? Beno zaba ballon ya makulu, non? Yina beto Babembe ke bokila ndimbu. Yina beto Babembe ke bokila ya ndimbu, ndimbu. Hein? Beno zaba ballon ya makulu, hein? Babembe ke bokila ya ndimbu. Hein? Beno me comprendre. Bon. Yina bantu nyonso ke zolaka, hein? Beto zaba beto me kula na kubula ballon ya makulu. Beto me kula na kubula mwana foot. Parfois, beto ni kula, beto me kanga ba nappe, hein, ba sachet yina, beto me zaba, beto me kanga yawu na basinga ya nylon, kuna sala mwa ba carré, ba carré, et kubula vrai ba touche tir na kati ya banzila, hein, beto me tula parfois bayinti zole, beno ke bula, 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 mpimpa me kuma, hein, beno me comprendre. Ba ke na bokila beno, beno kwiza yobila, beno ke kuna concentré, quoi. Faut ba sœur kwiza baka beno kuna. Parfois ba grand frère kwiza baka beno kuna. Kuduta beno mankofi na zulu ya bayintu. Beno me zaba, non? O kwiza yobila. Voilà, donc, ballon ya makulu, hein? Kilumbu ya mazono, ba me tuba nani me gagner ballon ya wolo. Bon, donc ni mundibu me gagner yawu, hein? Ba ke bokilaka Benzema Karim, hein? Yina ke bulaka na équipe ya Real ya Madrid. Beno ke na zaba mambu ya Real ya Madrid, non? Na COP 25, hein? Mumboshi ya mu Dahomey, Sassou Denis Mathurin, kuna bula ballon ya makulu na terrain ya bawu kuna. Beno ke na zaba. Kuna bula ballon ya makulu. Beto ke basisa bizizi na bilumbu ke kukwiza. Bon. Mais, mu me banda mwa nzonzolo yayi, beto ke durer kwani mingi ve. Na kutala bunene, hein, ya muntu yina me gagner ndimbu yina, hein, me gagner ballon ya wolo yina, ba ke bokila Benzema. Yandi me tuba mutindu yayi, hein, nungunu yayi, ya kele ve nungunu ya munu. Mais ya kele nungunu ya ba peuple, quoi. Beno me comprendre? Ya kele nungunu ya ba peuple. Ni façon yandi me tuba. Nungunu ya ba peuple. Yandi zola tuba même kwani que, oh, nungunu yayi ke ya munu mosi. Ya ke ya dikanda ya munu. Mais yandi me tuba que nungunu yayi, ya ke ya le peuple. Parce que yandi me zaba que ni le peuple muntu ke sumba ba ticket, kuna kota na ba terrain, kutala mutindu ba bantu ke na bula ballon ya makulu, bantu ke na bula ba coup de tête na ballon, hein? Ni le peuple ke tula mbongo. Ni le peuple ke zangumuna muntu. Beno me comprendre? Yandi me zaba que mwa richesse yina yandi me kuzwa yawu samu na peuple ke futa ba ticket. Peuple nge kuna landa yandi. Yandi me zonza que ballon yayi, ya wolo yayi, ya ke nungunu ya munu mosi kaka ve. Ya ke nungunu ya ba peuple, ya ke ya ba peuple. Benzema me comprendre logique ya Kiyenge ya Manyasuda na Fédération ya Kongo. Parce que bayina nyonso ke kwenda na mantwala, na kwenda landaka ndandu ya bawu mosi, yina ke tula ve peuple na mantwala, nkumbu ya bawu kubwa, nkumbu ya bawu kubwa. Beno me comprendre? Peuple ke peuple ya Nzambi, hein? Parce que beno ke waka na dibundu ya beto, beto ni kulaka. Yina vrai dibundu ya mission ya vrai, hein? Pas dibundu ya mission ya l'heure yayi. Na l'heure beto vanda na mission kuna. Yina vanda vrai dibundu ya mission, hein? Yina nsiku mosi vandi kubula, yina beno ke tala ba mambu, beno ke tala na meso, beno ke wa ndinga kwiza tubila beno yawu. Yina vanda nsiku mosi, na l'heure yina. Kunima, beto vandi zonza dibundu ya Nzambi, dibundu ya Nzambi. Beto ni tubaka, dibundu sikama, siama, tatamana, nunga. Dibundu sala, sambila, sambila, sala. Yina vanda vrai dibundu. Beto me tuba dibundu ya nani? Ya Tata Nzambi. Dibundu ya ngana? Ya Tata Nzambi, ya? Babantu ke ya Tata Nzambi. E dibundu yina vani kuzonza dibundu sikama, nge kusiama, nge kutatamana, nge kununga. Mutindu beno me tala Benzema, yandi me kutatamana kuna. Yandi me kusiama, bubu yayi yandi me kununga. Mais na nungunu yandi me kutula banani? Dibundu na mantwala. Benzema me sadila mpe yina ba ke tubaka dibundu sikama, siama, tatamana, nunga, dibundu sala, sambila, sambila, sala. Benzema mpe me kusala. Yandi me kubula ballon, yandi me kutula kiminu, yandi me kangama. Kumarquer but, ba but ya yandi kuna, yandi me kusala, yandi me kukwiza na nungunu. Bayina nyonso ke salaka na ngolo na makedika, ndandu ke vandaka na manima. Ha? Beno kuwa yawu, ha? Muntu ni muntu ke salaka. Nge me kutula kisalu na ntwala na ngolo. Nge me kutula Tata Nzambi, mfutulu ya mbote ke kuvanaka na nsukunu, ha? Beno kuwa, ha? Mais kansi, Benzema me tuba badiambu zole. Nungunu yayi, yina yandi me kusikama, kusiama, kutatamana. Yandi me kununga, yandi me kusala, yandi me kuzwa, hein? Dibundu sala, sambila, sambila, sala. Benzema me kusala, yandi me kusambila, yandi me kuzwa. Mais na nungunu yandi me tuba ti ve, nungunu ya ke kaka ya munu ve, ya kele nungunu ya ba peuple. Ah, ni kuna beno kutala dimension spirituelle ya mambu yina tata Benzema me kwiza kutuba. Maintenant beto kotisa yawu na diambu ya beto ya Bakongo, hein? Mukongo sikama, siama, tatamana, nunga. Mukongo sikama, siama, tatamana, nunga. Beto nyonso me kukota na kusiama na kati ya Fédération ya Kongo. Beno me kuwa yawu, batata na mama. Mukongo, nge me kusikama, nge me kusiama, nge kikula, yina nge me kusikama kuna na kati ya Fédération ya Kongo, yina nge me kusiama kuna. Mukongo ke na kwenda na nzila ya nungunu, batata na bamama. Beno bakula yawu. Mukongo ni nani? Ni dibundu ya ngana ya Tata Nzambi. Mukongo kele dikanda yina Tata Nzambi solaka, yina ni kupesaka bimvwama yina. Donc nge kele dikanda ya Nzambi. Nge kele muntu yina Tata Nzambi me tula mayela, ndwenga, ngolo ya yandi na kati ya nge. Yina me tuba na nge, Mukongo, sala, sambila, sambila, sala. Nge me kuwa. Ni kuna na diambu ya muzingu yayi beto ke na kunwana, ni kisalu ke kunata beto na nzila ya nungunu, kusiama ya beto ke kunata beto na nzila ya nungunu. Beto tubaka na beno, mingi vani kusala ve na nzila ya muzingu yayi. Beno kuwa batata na mama. Mingi vani kusala ve. Bekaka me kuvanda ya bawu na bayinzo ya bawu. Bekaka vandaka kuzonza kaka, kuzonza kaka, kufunda kaka, kufunda kaka. Akasi na kubakula mwelo ya makedika yina bali na kufungula, asiki, asiki mpia. Kansi bawu na kuzwa fungula yina, na kufungula mwelo yina, asiki, asiki mpia. Beno kuwa yawu batata na mama. Bayakaka vani kusala, ba vani kutala mwa bivumu ya bawu yina ke mutindu mwa maseke, mwa banswini. Hein? Mwa kivumu ya bawu mutindu kivadangu. Beno me kuzaba kivadangu, non? Hein? Kivadangu ni canard. Hein? Beno kula. Yina ni ke tota, tota, tota nguba, tota disangu, tota dinkoso ya kidiatulu. Hein? Yandi me yukuta ve. Yandi me kubaluka. Kukwenda mutindu mwa zoba na nzila ya mukuyu, ya mutantu. Ah, beno tala batata mama. Ba me kukondwa na kusiama na kisalu na kubasisa bantu ya bawu, dikanda ya bawu, bantoto ya bawu na nzila ya bidilu, ya mfwilulu, na nzila ya kukwamisa. Ba me kutala ndandu ya bawu mosi. Beno kutala batata na mama. Ni kuna Fédération ya Kongo, mutindu Tata Nzambi kwiza kulakisa yawu, yandi me tuba beno kusiama na nzila yina. Mvula kunoka, banzasi kuduma, kitembo ke na kuningisa. Beno ke kaka ya kusiama na nzila yina, beno kuwa batata na mama. Kitembo ke na kubula, mupepe ke na kuningisa, bangandu me kutelama, bamboma me kufungula bayinwa. Mais nzila ke kaka ni yina mosi nge ke kuluta, wapi mutindu nge ke sala? Nge ke vutuka manima, yina nge me kuluta bangandu ya ntete 10, nge me kuluta na kibeni na kina banzauka ikwa, nge me kuluta kuna. Nge me kwenda na mantwala kote ke na bamboma, bamuduma, bampili, nge me kuluta kibende yina. Nge me kukuma na kitini ya mutindu yayi, na kuluta, na kumanisa mfinda yayi ya nsisi. Nge kusala inki? Nge me kutana na bangandu ya nsukunu. Nge kusala inki? Nge kuvutuka manima? Oh, peleko tata, mama. Yina nge si nge vutuka manima kaka mpasi. Mais yina bampangi ya beto mingi, eh? Balendaka ve, ba me kuvutuka. Yina ba me kuvutuka mingi ke sa bikana na nzila yina. Mais kansi Fédération ya Kongo ke ya kusiama, batata na bamama. Yina mingi ke na kubakula ve kong ditadi. Ya kele na bantu ke na fungula ya ditadi, na kukonkota na ditadi, na kubakula kisika yina kele mwelo na ditadi, na kukota na kati ya ditadi. Yina beno kuwa kong ditadi yina. Nge me kukota na kati ya ditadi, ditadi ke na kubaluka mutindu mufumba. Ditadi ke na kunyema nyonso, ke na kunyema nyonso, yandi ke na kukwenda na ntwala, mingi ke na kubakula ve. Beno kuwa. Beto me kusiama na nzila ya Fédération ya Kongo. Beto ke na kusala na nzila ya Fédération ya Kongo. Mutindu ba tubaka, dibundu, sala, sambila, sambila, sala. Wapi mutindu nge ke kusala na kubasisa dikanda ya Kongo na kati ya mpasi, kukonkota bamwelo nyonso, kupesa mwa mukayulu, mukayulu yina beto me kupesa ni ntangu ya beto, bambongo ya beto mosi, ngolo ya beto mosi. Ha? Na kwenda kutala bisika yina, mutindu bawu mpe ba kusalaka, Bamboshi ba kusalaka. Bamboshi ba kusalaka mutindu yina mpe. Ba vandi kwenda kutambula. Beno ke kutalaka livret ya yandi yina ba ke bokilaka passeport, na babinyemo ya bayinsi mingi. Ni yina yandi vandi kwenda kusala, kukonkota, kusosa. Ah, beno kwiza kusalisa munu. Ah, mu ke pesa beno mwa kitini yayi. Beto ke na ntoto yina, ntoto ya babantu yina mingi ke talaka ndandu ya bawu. Yina ba me tala bwe si ba me tuba, oh, muntu yayi ke kaka kizoba, beto na kusalisa yandi, beto kubaka mutindu yayi. Ba kusalisaka yandi. Yandi kuzwaka bizongo ya kukuba. Yandi me kuzwa mpe bampangi ya Angola nyonso, beno me kutala. Inza ya mvimba me kufidisa bambulumbulu na kwiza kulanda Mukongo na kimfumu, kukwiza kutula nge na munu na kati ya mpasi, na kati ya bidilu. Yandi me kubula ntulu. Mathurin Mudahomey me kubula ntulu, me kutuba ti, oh, mais kansi bantu ya Angola, ya Luanda, oh, yina kele insi ya nene. Maza ya mungwa ikele, dizulu ikele, bantoto ikele. Kansi bizongo yina, oh, ya kwizaka, beto kuzwaka yawu. Nani ke na kutuba yawu? Mathurin yandi mosi ke na kutuba yawu, na babizizi, na ndinga ya yandi mosi, na inwa ya yandi mosi, na intu ya yandi, na buki derrière ya yandi ya Badahomey, yandi ke na kutuba yawu na mantwala ya nge na munu, na ngolo nyonso. Samu na inki nge Mukongo, nge ke na kusiama ve? Bawu Bamboshi ke ya kusiama. Bamboshi, bantu ya zulu, batata na bamama. Beno ke na kutala bawu kuna. Bawu nyonso ke ya kusiama na manima ya muntu mosi. Nkadi a mpemba, mutantu, mukuyu, na ba ke bokila Sassou Denis Mathurin. Bawu nyonso ke ya kusiama na manima ya yandi. Beno kuwa batata na mama, ni yina ke na kukondwa na Bakongo ya nkaka. Nge me kubutama, nge ke na luve yina ve na kutwadisa babantu. Nge ke na lulendo yina ve. Nge ke na mukayulu yina ve. Muntu ni muntu ke kubutamaka na mukayulu ya yandi. Kisika yina yandi ke na ngolo ya yandi. Kisika yina diboko, mutindu ba ke tubaka koko ya Nzambi ke ya kusiamisa yandi, ke ya kubieka yandi. Ya yina ni mukayulu ya yandi, kusala bisalu. Mukayulu ya yandi ni kuzonza. Mukayulu ya yandi ni kimayela. Mukayulu ya yandi. Bambosi bawu nyonso ba ke ya kusiama na manima ya muntu ya bawu. Ya vanda bayina ke na mayela. Bambulumbulu, ba me tuba ti ve. Beto kele ve na mukayulu yina na kutwadisa. Beto kele ve na mukayulu yina na kusala mambu ya nsisi yina nkadi a mpemba ke na kusala na Bakongo. Mais kansi beto nyonso beto vandaka kaka na manima ya yandi. Kudilila ya beto, kudilila ya bawu. Beno kuwa batata. Beno fungula makutu, hein? Beno fungula makutu. Beno ke kuwa. Kudilila ya bawu ke na manima ya nkadi a mpemba, mutantu, mukuyu, ba ke tuba Sassou Denis Mathurin. Kulwata ya bawu, kinwininu ya bawu, kivandulu ya bawu, bima nyonso ya bawu ke na manima ya muntu ya bawu mosi. Ba me tuba Sassou Denis Mathurin. Ba me kusiama bawu nyonso na nzila yina. Ni kuna mu ke talaka bayaka ya kwiza tuba kuna. Ah, Bambosi nyonso ve, bantu ya zulu nyonso ve. Mais le ba ke salaka, le beno ke tubaka yawu, bawu ba ke salaka inki na kukatula muntu ya bawu? Kima mosi ve. Kima mosi, kima mosi ve. Bawu na katula muntu ya bawu, asiki mpia. Yina beno ke tuba mutindu yina. Oh, peleko. Mbongo ya bawu me kuma diaka ngolo. Ba me kumena, ba me kusala diaka mayela. Wapi mutindu beto ke kufwa? Mwa Bakongo yina me kutelama. Mutindu bilumbu yayi ba ke na kusala. Beto ke na bansangu mingi ke na kukwizila beto. Ya bampangi ya beto yina ke salaka na beto. Ba ke tuba ba ke kwiza ko. Beno ke kwiza kufwa Pongi. Pongi ke mwana ya beno. Beno zaba ve. Muntu mosi ke lenda simba beto ve. Beno wa yawu. Si bawu ba ke na boma, beto ke na boma ve. Ni kuna beto ke na tubila bawu na mantwala. Beto ke fwa beno na mutindu ya imbi. Beno wa yawu batata na mama. Bawu nyonso ke ya kusiama na muntu ya bawu. Ba me kukangama kuna na ngi. Mais Bakongo ya nkaka, bayina ke na mukayulu ve. Hein? Ah, mama Nathalie, bika. Hein? Mais bayina ke na mukayulu ve. Nge tala bawu ba me basika bayina. Oh, pien, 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 pien. Neti mwa babana ya bibenga-benga ke na kudila kuna. Ntwi, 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 ntwi. Nge ke na mukayulu ve ya kutwadisa. Nge ke na ndinga yina ve, yina na benda bantu na mantwala ya nge. Kima nge na kusala, kwiza kusiama na Fédération ya Kongo samu ya ke ndandu ya babantu nyonso, ya ke nzila ya beto nyonso, na kukatula mfukulu yayi ke na kunoka na mantwala ya beto, mutindu inzo ya ntama, ha? Mais mutindu beto me tubila yawu. Bantu nyonso ve ke kotaka na bantoto ya kusemwa. Ha? Bantu nyonso ve ke kota na bantoto ya kusemwa. Mais Fédération ya Kongo, ya ke ya kusiama. Ha, batata na mama. Ya ke ya kusiama. Na ngi. Fédération ya Kongo ke na nzila ya nungunu. Beno kuwa yawu, ha? Mutindu tata Benzema me tuba. Fédération ya Kongo ke na nzila ya nungunu. Mambu nyonso beto me tubila na beno, beto me sala yawu. Tii l'heure yayi, eh? Beto me sala yawu. Mambu yayi ya ke manisa kaka na minduki. Beto vandi tuba ya depuis ntama. Yina beto kuna tuba diambu ya, beto vandi tuba na bakuluntu ya beto, mu ke na bokila mena bawu bana ya fioti. Beto tubaka na bawu, mambu yayi ya ke kumanisa na minduki, ya ke kulombaka minduki. Beto ke sukisa yawu na minduki. Mais beto ke sukisa yawu na nzila ya mbote na minduki. Samu na mbala yayi, abana kubula beto. Asiki, asiki mpia. Beno kuwa batata, ha? Na mbala yayi, bana kubula beto. Asiki, asiki mpia. Samu na inki babulaka beto na ntangu ya ntama na diambu ya minduki? Samu Bayuda vandaka mingi na kati ya beto, na kati ya Bakongo. Beno tala kimfumu ya Lissouba. Samu na inki ba me kubula Lissouba? Lissouba ke na kimfumu, ke na mbongo ya luyalu nyonso. Mais kansi ba me kubula yandi, yandi me kukima. Samu na inki? Bayuda vandaka mingi. Bayuda yina beno me kuzaba bawu, eh? Bawu nyonso ba ke kukanga. Beno tala yina beno ke bokila bakuluntu ya beto, eh? Bayina vandaka bantu ya kukuba na luyalu, bambulumbulu. Beno ke tala ba discours ya luvunu, banzonzolo ya luvunu. Bawu nyonso ke salaka na Bamboshi, eh? Ya ke ni mutindu yina, beno kuwa. Ni kuna, na bambulumbulu ya Fédération ya Kongo, ata mosi na bawu ke vanda kuna ve. Beno kuwa, beto ke na tubila bawu yawu, eh? Nge vandaka général ya kukuba, colonel ya kukuba, capitaine ya kukuba, adjudant ya kukuba, beto ke na nsatu ya nge ve na Fédération ya Kongo. Beto ke na tubila beno yawu na makedika nyonso, na ngolo nyonso. Mayela yina ke mayela ya ndambu, hein? Yina beno ke lakisa baleki ya beto wapi mayela ya kunwana? Beno me lemana. Ni kuna, ata mosi na beno, beno vanda bambulumbulu. Ata mosi. Je dis, beto ke na kutuba yawu, ata mosi na beno ke vanda mfumu ya bambulumbulu na Fédération ya Kongo. Beno kwenda lomba retraite ya beno na nkadi a mpemba mutantu mukuyu. Samu ti ntangu nyonso ya lufuta ya beno ke na kuluta. Beto ke vanda na nsatu ya bawu ve. Baleki ya beto ikele. Ha? Yina beto ke baka bawu, baka bawu babonzi yina, kupesa bawu mayela yina, ndwenga yina, na kuzaba, na kubumba babantu ya bawu, na kubumba bantoto ya bawu, na kubumba bimvwama yina tulendo Nzambi Mpungu kwiza pesa na kati ya bantoto ya bawu. Beno kuwa, kupesa bawu technologie ya malu-malu. Beto ke na nsatu ya bawu ve, bakuluntu yina. Zéro, ata mosi. Beto ke na tubila bawu yawu. Ata mosi, beno kuwa bien. Beno kuwa ata mosi na bawu. Oh, yandi vandaka mbulumbulu. Bawu nyonso me longaka mbulumbulu ya bawu na nzila ya bantu ya Pompidou. Si nge me longaka mbulumbulu na nzila yina, zéro. Nge ke kota ve. Nge ke vanda na Fédération ya Kongo. Beto ke pesa nge kisalu ya nkaka nge kusala. Mais kisalu ya bambulumbulu nge kusala diaka yawu ve. Samu beno ke bisadi ya bantu ya Pompidou. Beno ke bisadi ya Bamboshi. Ya ke ni mutindu yina. Donc, mambu yayi, ya ke manisa na mambu ya minduki kaka. Ha? Ba tubaka ti bawu vanda bambulumbulu ya kukuba. Beto mpe ke lakisa bawu ke beto ke bambulumbulu ya kukuba. Ha? Bantoto yina kele na bantu ya yawu, ni banani? Ni beto Bakongo. Yina beto ke basisa minduki, bampeve ya beto nyonso ya Bakongo ke kutelama. Munu mosi, Prince Mika ya Pongi, ke kuma Général Mika ya Pongi na kutwadisa bambulumbulu ya Bakongo. Kukota, kinkuti kele ve na nzutu, makulungulu, na kati ya bwala ya bawu ya Oyo yina, ha? Munu mosi ke vanda na mantwala ya diambu yayi. Ni mutindu ya ke na kukubama. Beno kuwa yawu batata na mama. Beto ke lemanaka diambu ve. Mambu nyonso beto me sala, beto me tuba, beto me sala yawu. Na diambu ya minduki, bamambu mingi ke na kwenda na ntwala. Bantu Bakongo, mu ke suka ni kuna, beto kusiama. Bayina ke na kiminu, ba kusiama. Bayina ke na kiminu ve, beno ke sola banzila zole. Ya kukwenda na Bamboshi na kunwanisa beto Bakongo, yina beto kwiza na kwiza diata beno, kukwanga beno bayintu, kutabula beno Makulu, maboko. To beno ke kwiza kusosa kubumba babantu ya beno. Beno ke sola Bamboshi, ou beno ke sola Bakongo? Ya ke vanda ni mutindu nani? Ya ke ve o munu mu kele na kati-kati. Kati-kati kele ve. Ya ke mambu ya luzingu ya Bakongo. Hein? Ya ke mambu ya luzingu ya Bakongo. Beto pesaka bawu bitini iya yina ba ke tuba nzila ya kizunu. Ba ke na kukondwa na kusalila yawu, hein? Ba ke kusala ve yawu. Parce que samu ti ba kuzaba ti mambu ya ke kumanisa na minduki. Yina ya ke manisa na minduki, même kitini ya beto ya zulu, yina ba ke tuba o le nord ya bawu, yina ke bantoto ya Bakongo, hein? De Brazza bankoko ya beto zabaka yandi ve. Beno kuwa, hein? Yina ke kitini ya bankoko ya beto, yina ke kitini ya bankoko ya beto. Tubaka na bawu Mumboshi, muntu ya zulu na nganda na bantoto ya Fédération ya Kongo. Kima ya ntete. Ya zole, lufwa yina, mfululu ba me kunata. Beto ke nata luyalu na kusangwisa bawu. Ata muntu mosi ve na bawu yina me kufwa Mukongo, yina me kukwamisa Mukongo na diambu ya kufwa, ya muyibi, ya bamambu nyonso, ke kuvuka bawu nyonso na boloko. Wo, boloko yina ke vanda baboloko ya beto mosi Bakongo. Mutindu beto ke na kukanisa yawu, mutindu beto ke tunga baboloko yina. Ha? Boloko beto ke tula yawu na kati-kati ya maza. Beto ke sala babibakaka ikwa. Kansi na boloko, na kibaka, ya ke vanda maza, beto ke tula bangandu na maza yina. Beto ke tula bamboma na maza yina. Beto ke tula mfinda, beto me tula dia kibaka, ni mutindu yina, ha? Boloko yina ke vanda mutindu yina. Me na kanisa baboloko beto ke tunga. Donc, ya zole ni yina. Yina ba me kufwa, kukwamisa nyonso, kusambwisa ata muntu mosi ve. Ya tatu, ya ke ti bimvwama yina nyonso ba me kuyiba. Bima nyonso ba me kuyiba. Même dimbuma ya nguba, ya disangu yina ba me kuyiba, ba ke vutula yawu. Si ba kusumbaka madia, ba me kudia yawu na mbongo ya Bakongo, nkumbu ya ba kuluka yawu. Si ba kuluka ve yawu na bawu mosi, beto ke kulukisa bawu yawu. Beno me kuwa, ni mutindu yina. Yayi me kuma mambu ya kinkeni ya bawu na beto. Faut beto lakisa bawu ti beto mpe vandaka babantu yina ke na kusadila kinkeni. Beno kuwa batata, ya ke ni mutindu yina. Beto mpe ke babantu yina lenda kusadila kinkeni. E beto ke kusadila kinkeni ya mbote. Samu ba kuwa ntete nsunga ya beto ve. Awa ni awa, ba ke na kuwa nsunga ya Bakongo, hein? Beto ke lakisa bawu ti o, beto mpe vandaka na ngolo yina ya kutsaka muntu wonga ikele ve, hein? Beno kuwa batata na mama. Munu mosi ke pesa musiku. Munu mosi ke vanda mantwala kutsaka bawu. Beno ke tala ya na babizizi. Beto ke tambusa babizizi na inza ya mvimba, na kulakisa na inza ya mvimba ti o, Bakongo me kutelama ke na kusala luyalu ya bawu kuna. Ha, beno kuwa? Ba ke na kusambwisa kuna. Menga ke kudanda, beto ke kudandisa yawu. Wonga ke vanda ve, kiadi ke vanda ve. Hein? Beto ke vanda mutindu bawu, hein? Yina ba me kwiza kusala na beto. Bifu ya imbi yina ba me kusala na bamama ya beto, bankoko ya beto, kuyoka bawu ya moyo, kusala bawu bifu, même na nzutu ya bawu ya bukento. Beto ke sala bawu yawu. Beno kuwa batata na mama? Beto ke sala bawu yawu. Bifu ya imbi, beto ke salila bawu yawu, na bakento ya bawu, na bana ya bawu, hein? Beno kuwa batata na mama, hein? Yina beto ke sala bifu, beto ke tsaka bawu, hein? Beno kuwa, beto ke yoka bawu ya moyo, hein? Beno kuwa batata na mama. Wonga ke vanda ve. Beto ke sala ya bizizi, inza ya mvimba ke na kutala mutindu beto ke na kumanisa bawu Bamboshi. Ni mutindu yina. Mutindu beto ke na manisa bawu bantu ya zulu. Beto ke lakisa bawu ti kinkeni ya bawu. Beto me lutila kinkeni na bawu. Mutindu Tata Nzambi manisaka bantu ya Sodome na Gomora. Tata Nzambi talaka bawu kiadi ve. Sika yina Satana ke na kuyala, nge lenda kutala wonga ve na Satana, nge lenda kutala kiadi ve na Satana. Beno kuwa. Beto mosi ke vanda mantwala, mu ke pesa musiku, munu mosi ke kulakisa, beno ke tala faso beto ke tsaka bawu. Yina ke bibulu ya nsisi, Bamboshi, bantu ya zulu. Beno kuwa, Donc beto ke na kutuba yawu na ngolo. Depuis ntama, beto ke na kutuba yawu na ngolo. Bisika nyonso beto me kwenda, beto me tuba yawu, beto me tuba ti oh, beto me pesa bawu banzila tatu ya luzingu. Si ya salama ve, ni mutindu yayi ke manisa. Mais ni mutindu yayi ke manisa. Beno me kuwa batata na mama. Donc, mambu ya minduki, beto ke lakisa bawu ti oui, Bakongo vandaka babakala ya kukuba. Bayina ke kudumisa minduki ya kukuba. Beno kuwa batata na mama. Ni mutindu ya ke salama. Yina beto ke dumisa yawu na bwala ya bawu kuna zulu ya maza. Yina beto ke mwangisa na zulu ya bawu. Hein? Bakongo yina ke vanda na kati ya bantoto ya beto. Beto zaba bayinzo ya bawu mutindu baleki ya beto ke na kusala. Oh, kisalu ya mbote, mwe, ngonya samu na bawu. Ba ke na kucartographier Bamboshi bantu ya zulu na ba quartier nyonso. Wapi inzo ba ke kuvandaka, inki ba ke kuvandaka. Bayina beto ke fwa bawu na baminkwati. Beno kuwa. Yina beto ke fwa bawu ya bankaka, beto ke tula bawu tiya. Ba ke kutala yawu. Bibulu ya nsisi. Bayina, Bakongo yina ke kwiza tuba, oh, beno bika, nge pe na kati ya tiya. Yayi ke vanda Tata Nzambi ke na kuyoka Sodome na Gomore. Mboshi ke muntu ya Sodome na Gomore. Bayina me kotisa binzambi-nzambi ya luvunu. Bayina ke na kudia nzutu ya muntu, kunwa menga. Yayi kele misiku ya Masia. Yayi kele misiku ya Masia. Misiku nyonso ya Masia, ba ke tuba ya Moïse, ya Mose. Misiku yina kele masumu yina Tata Nzambi ke lemvokilaka yawu ve. Masumu yina Tata Nzambi ke lemvokilaka yawu ve. Beto ke manisa bawu. Mutindu Tata Nzambi manisaka bambulumbulu ya Falao kudiamisa bawu na nyamba ya maza. Ni mutindu yina beto ke sala bawu. Tata Nzambi talaka wonga, si Tata Nzambi talaka kiadi, samu na inki yandi kangaka maza? Nani me tuba ya Biblia ya bawu mosi mindele, non? Samu na inki bamindele ke na kufilisa minduki ya kukuba na bwala ya leki ya quartier? Samu na inki? Beno me tala kinkeni ya bamindele, eh? Yina ba me kukota na kinkeni na kumwangisa ba tuyau yina ke lutaka maza. Samu na inki? Nge Mukongo nge ke tala na wonga ya kusala inki? Bamama ya beto, beno tuba, Tata Nzambi, lemvokila bawu, mulemvo ke vanda ve mama, tata na mama, na bantu ya bibulu ya nsisi ya Bamboshi. Diambu ya minduki, beto ke kudumisa minduki kuna. Kuluntu ya beto yina vandaka mbulumbulu ya ntama, ata muntu mosi ve ke vanda kuna, mbulumbulu. Samu yina ke bambulumbulu ve. Baleki ya beto, beto ke pesa bawu mayela, ba ke vanda parce que ba ke zunzaka na kibembe, vrai bayongolo. Ba ke vanda bayongolo. Ba ke vanda bambulumbulu ya kukuba baleki ya beto. Mayela beto ke pesa bawu, ngolo nyonso ke vanda na bawu. Beno kuwa. Fédération ya Kongo ke ya kusiama. Yina beto me tuba ti beto ke kulemanaka mambu ve. Yina beto me tuba, beto ke kusala, beto ke kusala. Donc beno tuba na bawu Bamboshi. Ata mosi na beno ve ke basika kuna ya moyo. Bisika nyonso beno ke kwenda, beto ke kulanda beno, bana ya beno, mitekolo ya beno. Ni mutindu yina ya ke kumanisa. Samu beno kuzaba ti oui, ba ke kusimbaka ve dikanda ya Tata Nzambi. Si beno bandi kusakana na ba Lissouba. Yina yandi me kutuba ti, oh, kisalu ya bawu kaka minduki kufwa bampangi. Beno zabaka kisalu ya bawu, mais kasi beno bika bawu ya moyo. Yina beno me telemisa bamumpepe, beno ke kubokila diaka yawu na nkumbu ya inki? Kiadi. Po nge ke diaka na kiadi ya Mumboshi ve, po nge diaka na kiadi ya muntu ya zulu ve. Bampangi bazaba kote kitezo ya beto kele na ntangu yayi. Yina minduki yina, yina ya ke duma kuna, kilumbu ya ke duma, mosi na bawu mosi ke zaba yawu ve. Ya ke duma na mbala mosi bisika nyonso. Beno kuwa batata na mama. Ata mosi na bawu kele na kusimba minduki ya beto ve. Aba dia na kubula diaka beto asiki, asiki mpia. Samu ti bankoko ya beto ke ya kutelama, bampeve nyonso kuna ya Bakongo ke ya kutelama, ba kuzaba ti beto ke na kunwanina bantoto ya beto ya longo, yina muntu ya insi ya nzenza ba ke tuba Mudahomey, ke na sosa kutekisa na Musomalien Kagame. Yina diambu ya ntoto. Bimvwama ya beto. Bantu ya beto. Yina ke na makutu yandi kuwa. Beno kusiama na nzila ya fédération. Mutindu tata Benzema me kusiama na ballon ya makulu na ndimbu. Yandi na me kubaka ballon ya wolo. Yandi kusikamaka, yandi me kusiama, yandi me kutatamana. Dibundu sikama, siama, tatamana, nunga. Ni mutindu yina. Vanaka dibundu ya makedika. Ni kulonga dibundu. E ni dibundu yina me kukulisa beto, me kusiamisa beto, me kupesa beto ngolo na kusala, na kusiama, na kununga. Bayina ke na kukondwa na kusiama, ke na kuvutuka na nzila. E ba me kuma mitantu, ba Yudario ya beto ni bawu. Beto ke yoka bawu nyonso mutindu ba Mbosi. Saka bawu mutindu ba Mbosi. Dibundu sala, sambila, sambila sala. Dibundu sala, sambila, sambila sala. Dibundu sala, sambila, sambila sala. Dibundu tatamana. Beto nyonso ke kutatamana, beto nyonso ke kununga. Matondo na ngwilu ya mbote, Mukongo ke kilemba nzau. Mukongo kele kokoko kong ditadi. Kokoko kong ditadi. Kokoko kong ditadi. Matondo na ngwilu ya mbote. Abu, abu pia.